Aningkanvang ason thakthak si penang lethot ta Thangthang niphai pho arni mate Karbi Anglong atok ano along tame Karbi aron mate cho-arkli chophejo aron kekroi arat atum an ningkan arjon rong rup along keso ke-un-e pen kachepangraiji lapen choklem chodam amo kemesenji aphan prekjam adim along Rongker karkli padopon. Lasonsi Diphu Council Colony tame Thanthili Rongker karkli pamanponlo. Bangso along karkli kaphejo atum lake rong asar Dhonsing Teron, Bimol Bey, Ramsing Teron lapen Rupsing Ronghang atum pensi Rongker arkliponlo. Alanglitum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey, KAAC EM, MAC atum an aphan bangso Rongker karkli along kerap kapajirdun thek apot kachoro setame pajirpon. Laso along Nepal adet Kathmandu along South Asian Rope Skipping Championship 2021 aningkan apharman kapamanpon along gold medal kachepalongdun abangpi Sami Jessica Teronpi aphan Council Colony kurusar atum pen karcho setame padopon. Choro-ilo nangtum la Karbi Longri Abirta kevang, dak nangtum la Council Colony along Than Rongker karkli along nangtum kevang aphan nangtum aphan chorolo. Lapen pini ladak netum la Council Colony Than Rongker asek karkli ke aningkanvang asonsi netum ladak asek karkli ke Diphu athan ponlo, Inglongkiri athan ponlo, lapen la murti, lapen la Hemphu, netum la sonphli Hemphu le, Hemphu Mukrang Rasinja si netum pon aningkanvang ason ta klem bomlo. Pen ladak arongker netum karkli ke aningkanvang ason mane rongsi ta netum cherap chetu pensi klem bom lapen kan 32 lo, lasi netum pining abang ke netum aningkanvang ason thaksi ningkan Thangthang tarik 5 klemponlo. Lapen ason thaksi ako moning ta asonsi klempon thuji. Penang kedamtang an abang ke netum lasonsi klempon bomlo, mohet la gaonbura kipu ason thaksi netum dak colony kedo-an chirung cherek pensi netum klemponlo. Lason thakthaksi Langhin Adarsha ahavar along kedo rong 14 Karbi arat atum methang akhi pen chirung cherek mate cherap chetusi Thanthili Rongker arkliponlo. Lasonsi Karbi Asar Amei Langhin aro meiphu Kangbura Ingti, kongchunbang Gobin Rongpi lapente rapchunbang Bikrom Teron atum Langhin Adarsha ahavar along kedo rong 14 arat atum pen chingvaiponsi tebok terai athanthili charchung charchak arnam aphan pini volo vosang pen thokjirponlo. Bangso Thanthili karkli asai kedengpon along karklipon abangphu mate akurusar ke Hemphu Mukrang Rasinja, kurusar Kangbura Ingti, Doidak Athan kurusar Munthi Bey, Korkanthi Athan kurusar Ramsing Rongpi lapen penang an athan tame kurusar atum arkliponlo. Labangso Thanthili karklipon along vomut vokan setame me-et mephun pusi kurusar atum pen pherangke aphan nangthan pachinidun. Rumpet pen nelitum la chirung chereksi nelitum akam kepachun ke lahenlo. Nanglitum ahavar amen nangkethan-ikji ma? Havar men. Poisa Ingti Adorsho ahavar. Koso constituency si purilo nanglitum? Langhin. Langhin constituency. Langhin constituency lo. Lake nelitum mane rat kacheto nang pen la rat pen nelitum angri angdon do-i nang. Rong 14 arat. Ansose nelitum kachetong thekji aphan aningkanvang ta laso ateng chetongverji pu aphansi nelitum pini laso a-program dengponlo. Anparta nelitum Thanthili pen chenglok choklem chodam amo mate inglong arit lohan kecho-en dam setame thang akasiksak avepin pen damme vangmeji aphansi pini bangso asai kedengponlo puta kurusar atum pen puthot nangpachinidunthu. Halapu Rongkhang a-constituency kaparlo Hongkram Langherang Teron arong along setame Than Rongker arkli padoponlo. Labangso Than Rongker karklipon amei along KAAC Customary Reformation Board Chairman Joyson Robe tame Than Rongker karklipon amei along cherapdunsi Than Rongker karklipon along ardi pidunlo. Langherang Teron arong rongrup isi chelang rapet labangso Than Rongker karklipon along rongrup mesen me-et pen kedoji aphan Rongker arkliponlo. Tangte Than Rongker karklipon along kurusar pen kethanpon alamthe ilitum arju sinang. Bangsi karklipon-iklo. Itum pini karklipon ke Than Rongker. Than Rongker, di. Than Rongker. Than Rongker abang ke itum abang ke hala, tirdai ke, la ar-e pensi dangpon. Hemphu pen. Hemphu pen lote Mukrang, Mukrang pen Rasinja, pen aro Hala abang ke Longri Sarpo. Lapen aro la Thoipi Aklam, hala ke Thoihima Sarpo. Hala abang ke Rep ke som Katiki Anglong. Lapen hala abang ke Abamon lahai abang ke. Lapen hala abang ke Karbi Langpi. Karbi Langpi lo. Lapen hala abang ke Than, Theng Recho atum lo, Theng Recho atum hala abang ke Than, Than lo. Than si. Vomut vokan aputhak than. Vomut vokan aputhak ke make sense. Vomut vokan abang ke. Acha, nangliphan kechengto, pen hala vomut vokan make sense. La kadokave Arnam aphan cho-ardomlo. Lapen vomut vokan an setame par-e phrat saide pusi pherangke atum aphan kurusar nangpachinidunlo. Halapu rong asar pen tame puthot pherangke atum pen kachepathengno ahut nangkepachinidun ke, nelitum pini Thangthang niphai pho arni Than Rongker si arkliponlo. Lapen nelitum arong kadokave don 41 ahemtun atum pen chelangsi pini Than Rongker arklipon. Lapen nelitum bangso Rongker karklipon along khela dula mate kapathu lapen lun kanamalin setame padoponji pusi rong asar pen tame pherangke atum athengno nangpachinidun. News report, Longsodar Engti, Langhin pen Sarpang Rengti Kathar, Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.